Nah, oke guys, jadi seperti ini. Kalau udah selesai dipasang, tinggal kita pasang well panel untuk bagian atas dan bawah sedikit. Yang tipina gitu. Dan nanti kita pasang TV ke sini. Nah, jadi ini ukurannya sesuai ruangan ya. Jadi agak kecil. Berhubung ruangannya kecil, jadi bikinnya sesuai ruangan aja. Kayak gini. Lu tenang kan, dia kagok kayak uji masang kayak